Morning, morning. Morning po. Morning po. Morning. Nabore nyo. Sa fantasy world lang? Fantasy World. Tama po kayo sabi. Ha? Kid yan. Kid yan look po. Hindi na kami. Mga budol pa lang itong dalawa eh. Budol pa. Wala na akong isip eh. Naubod pa yung mga tail light. Shout out po kay Rom. Laglag ka kahapon na karera. Shout out sa mama ko. Galit ka gabi. Pati sa bebe ko. Ay, tapos. Tunico Laguna. Ayoko na nakita si Idol. Shout out Tunico Laguna. Saan ba nakatutok ba dito? Well, 360 sa lahat. Kilo. Shout out. Yan Idol. Dito din niya. Kita din niya. Shout out. Ikaw ba si Himeno sir? Opo. Ay. Himeno? Sama kami dyan boss. Oo, sama-sama. Bike to work din to. Oh, back to work. Ingat, sir, ingat. Ingat kayo. Salamat. Thank you.